buijjó né? Te Min Aung Hlaing ore midiyar torfóttu tokriban interview goijjé de ICC r case soler de yíanor mutaallik. Min Aung Hlaing e hoódde ICC r honó añára apui uin dec no. Añára apui, ICC r apui uin dec no. Ar ICC r hoódde kanun ín añáráttu manon, accá, mucíyo. Ín añáráttu manai no foré. Ki hoiyé de? Añára ICC r komitir dec no argan. Buijjó né? Ar añáráttu, mani Bormáttu ICC r kanun ín fúna no foré. Buijjó né? Ín manai no foré. Añárar decór kanun añárar decór maze asé. Añára ziín gorír, ín e decór kanun mondi ódde. Añí honó gari kanun no gorír. Añára e decór kanun mondi ódde. Añáráttu ítarar decór kanun loiyóre solono cóu mucíyo. Sola no foré. Buijjó né? ICC r hotá ín añára luwai no foré, ín fúnai no foré, no mani añára. Añára ICC de asé, apui uin dec no. Kissú fúinno né? Akér hotá fúinno né? Tóile ebar fura Rohingya koume bafo buzó. Ite hotá yián foila diri hoódde. Borma dec yián ICC r apui uin dec yián no. ICC r kanun añáttu manai no foré, fúnai no foré, ín añáttu ikká mani diya no, diya no foré. Añár dec keéngorí solaibo, ín dec maze añáttu decór maze kanun asé de, añáttu ei kanun ín babodine añí decór maze gorí. Añí gorí diyan, mani te yawin gorí diyan hoódde. E decór kanun mozin, mote no, gari kanun no. Ei zonne ICC r kanun, folana decór kanun, decór kanun, ín añáttu manai no foré, fúna no foré. Kissá hótom né? Tóile motto ó Rohingya ókkol, buzón né, siyasot de bout dhoilla goró. Hé, duniyaiye mari loi dibo, duniyaiye en gorí dibo, 40 din bade boiçók óibo, 40,000 bosór bade boiçók óile, óile dá, Min Aung Hlaing ore mani no faribo, duniyar kanun mozin. Ítar ekkán rasta asé de, fiçiyóre loi félai lon. Fiçibo dibo honnúa? Fiçibo dibo honnúa ke dahái do asé? Yar age añára gura gura táite, hodún gura gura kitab ami kissá fúnnilam. Ó bilai undujar kissá ari. Hoi fúnaile lamba ói zaibo, añí dur hoibilla no sair. Ende undure de asé, mocora gorédde bilaire de asé gonda dibolla. Bilai de tuáñra rañgót miyau goijjé, gonda. Buijjó né? Te iya yó. Ere unduror golar maze gonda dibolla buli, biyasana buli, duniyaiye ín de asé honodin no óibo. Min Aung Hlaing uggwá miyau goille, bekkún dure zaibo. Ín kissú no óibo. Duzone duniyaiye ICC, ICJ, folana, dosana, ín tarar moksod ola gorédde. Ín Rohingyar faida la no. Añí 1000 motto hoi onora. Ín miya lage no fúnibo hoidde. Ítar fise Russia asé, China asé. Hotá buijjó né? India ítar fúañti fully full asé, ar dháutu Amerikar fúañti sáñt dileyo India, Bormar fúañti ebbare cúrur lóti aijja foijjonto asé. Búmika ót aibo India, hotá buijjó né? Ende saile India ere nai fan laibo tuáñrattú. India fully full. Rohingyare genocide goijjé de ín maze fakka sáñt asé India. Buijjó né? Ar Min Aung Hlaing or fúañti India full sáñt dibo. Ende baáttu duniyare dekawa gorédde. Amerikar fúañti asé ban gorédde, hotá buijjó né? ICC r, ICJ r mamala ín, Min Aung Hlaing e kiyar uddá no goré. Lekkan ze cóu mucíbo hoódde. ICC re añárattú lekkan ze cóu mucíbo. Yar tirar hotá asé né? Zuta maijjé fangori hoiyé deri. Te zuta kúli maijjé fangori de asé ICC re, buijjó né? Te emotto Rohingya ICC ttu logoi Rohingyar hók. Buijjó né? Edin gorí, edin hoódde ín añárar Rohingya ókkolor, murubbi ókkolor hanor baire. Háli ICC loi dibo, United Nation, hono channel loi dibo. Rohingya ttu Rohingya ham gora foribo. Moidanor maze asé de, tonzim híbare hono dilla, yattú na ekka mozbut gorí fara no sógoi. Hotá buijjó né? Min Aung Hlaing e no Rohingyare genocide goijjé, case soler. Moge ito goijjé, Tui Mane ito goijjé. Double I, double M or torfóttu yó, mani sobut ókkol dala goijjé hoiyé de no fúno. 44 ID r torfóttu yó dala goijjé de no fúno. Toi ítalla kala case no óil. Tui Mane ítalla kala case no óil. Mani ki? Ere bútore zorur hono mani asé. Min Aung Hlaing e gaga zon Rohingya genocide goijjé no to, Moge goijjé to aijjó gorot asé Moge genocide. Mogor laga case no, Mog bagir laga case no. Ó Rohingyar murubbi ókkol. Kuttar golar rosi diye mengori ende ki hoitam hoile hotá beci hoó fori ni. Ingras ókkol zuta boi boi. ICC, ICC, zuta boi boi, tuáñra Rohingyar hók faiba. Añí fura Rohingya koumore abbar hoi debo, bazi ókkol, zarattu Arkanor zobinor duk durot asé, zarattu Arkanor zobinor hók lager, zarattu Rohingya koumore mumikka gulamittu azad dile bela sor, azadi zindigi guzara gori bela sor, Allah, Allar nobiye hoi de torikar aiyó bazi ókkol. ICC r hotá ene hoinno, ICC, itara to mone hoó zein zahoille goruk goi. Há, itara loi dile marhaba. Itara to zuddur gora fore, en goille añára marhaba, iyan añára khelaf no. Lekin asol ham gora foribo to Rohingya to bazi ókkol. Rohingya musolman hísabe Moidanor maze zaiyóre Allahu Akbar hoile ami jan duwai foribo, diyai foribo.